Kantahe ko te kanang kantahe ang mga dalaga te. Katong tay ba. Kay ginahan sila makadugo utrod to. Tay te, kite. Okay, 1 2 tingam kanta to. Kapoy man god. Kanang mubo lang. Mubo lang kayo. Kapoy man. Ha? Kapoy. Sa stress lang na unsay insulti nimo kata sa kapoy. Kapoy man ko. Og mana sila kanang kanta lang gamay, sa bubo lang. Di man kumkantos. Dahil kanang mubo ra mo kayo. Dili ka kantos. Asa masulti nimo na? Sunod na lang. Hina na lang sunod. Sunod na lang gyud. Sunod na lang kayo. Oh. Kapoy man. Kapoy man. Sunod lang na lang daw guys kay kapoy stute. Kapoy man ko, kapoy. Babay lang tay, babay. Babay na lang gyud. Okay. Sunod na lang. Sunod na lang gyud.